Ngai hku na gaw, lai wa sai ten kaw na ding yang, online YouTube de ga shaga bang matut manoi rai taw nga ai, sha re majaw, kaga mi, aga ning shat n shat sai, aga ning hkawp n hkawp sai, yu maya hku na, sha matut shaga bang na. Yang dai ni gaw, ndai grai ahkyak ai daw hkra re ngai shaga ai ngu, shaga bang ai ni gaw, essential point, ahkyak ai lami lamang ni, hkrai hkrai re. VIP nga very important person, ya ngai gaw very important fact. Person nga na fact ndai hku na ngai shaga gaw, majoi shaga n re ai ngu tsun mayu hku re, yawng dai hku chye na, chyu na re, ya dai ni gaw, anhte hte ra ai, ara ahkyak, anhte amyu sha hte ra ahkyak rai nga ai, anhte amyu sha ni up hkang masa, up hkang masa, up hkang lailen, anhte prat hta gara gara hku re na, kaning rai wa ngu, dai hte seng lakap ai ga san maw loi nga ai majaw, dai hte seng na shaleng mayu ai. Langai gaw, gumrawng gumtsa, gumchying gumsa, gumlau masa nga ya, dai hte masum san tawn ai, san tawn nga ma ai. Dai hta ngai jat nna, dai ni na ten amyu sha ni n chye mare lam, galu galang gaw n ra ai ndai gaw, kadun ga baw daram sha re na re ai. Shawng nnan, gumrawng gumtsa ngu hpa baw re ta ngu ndai, gumrawng gumtsa ngu ai gaw, asan ya chye na ga, moi na anhte ji woi ji wa prat na, anhte mungdan up hkang masa gaw, gumrawng gumsa re. Grau majoi shingra bum kaw nna, ya dai ni anhte du kabye nga ai, lamu ga ginra du hkra, shaning law law, dai shaning ni hta anhte jai lang hkrat wa ai, dai hpe gumrawng gumsa. Ya na English gaw Republican, Republic. Anhte mung nan mung shawa ni nan up ai, kagrai mung n up ai, tinang tinang hpe up hkang ai dai hpe gumrawng gumsa dip da ai, kamyet da ai, langai ngai ushoi jum da ai, byu shakap da ai, n ram n nga, tinang tinang wang lu wang lang n dut n dang re up hkang ai, mung masha up hkang masa. Hkrai gaw democracy re ai, san ya tsun dai ni na ga, prat ga nnan hku gaw, gumrawng gumsa ngu gaw, democracy up hkang masa re ai. Demos kratos nga ai, mung masa ga gaw, myen na demos kratos nga gaw na, democracy nga de du ai, dai ni anhte gaw, tinang buga tinang, tinang a lam tinang e ndai democracy gumrawng gumtsa re, moi, anhte gumrawng gumtsa nga, 1900, 408 kaw nna dai gumrawng gumtsa mat mat ai, hten mat ai. Mungdaw nga dai shang wa dai ni du hkra, moi gumrawng gumtsa mungdan kaw na ya gaw mungdaw du wa. Mungdaw ngu mu amyu myu nga ngai galu galang sai, mungdaw anhte nga salu, rawng salu. Dai ni kaning re mungdaw rai nga, gara hku na yaw shada nga ai ngu ya shamu shamawt nga, dang yang re majaw ndai daw hpe ngai n tsun sai. Ya dai gumrawng gumtsa ngu dai sha shaleng mayu hku re, gumrawng gumtsa gaw democracy re, demos kratos. Tinang mungdan tinang up hkang ai, mung masha up hkang masa, dai re gumrawng gumtsa. American ya, American zawn re ni gumrawng gumtsa rai nga. Mungdaw law ai rai tim, shanhte gumrawng gumtsa mungdaw re. Asan na, hkawhkam mungdan, hkawhkam dung ai mung ni, communist mung, Muslim ni ja wa, galaw da mungdan, ndai ni gaw democracy mungdan n mai byin ai, tinang ra hku n mai shamu ai mungdan, dai ni gaw democracy n re. Dai nga jang, ya England zawn re ai ni, anhte Thailand zawn re ai ni gaw, democracy n mai byin ai. Ndai lachyum, dai nang anhte lata dai ni, gumrawng gumtsa mungdan nga, anhte amyu hpe sha tsun ai n re, mungkan ting hpe tsun ai majaw, gumrawng gumtsa mungdan ngu wa gara gara re ngu nang lata la nu. Hkawhkam n dung ai, kaga masa langai ngai a kamyet tawn da ai, ndai ni gaw n kamyet tawn da ai, dai ni gumrawng gumtsa sai, lama ma kamyet tawn da ai, woi shoi shoi da ai, mungdan ni gumrawng gumtsa n mai byin ai, ndai asan ya dai re, gumrawng gumtsa dai re, kadun dik re, rai timung, gumchying gumsa, gumchying gumsa ngu ai gaw, gumchying gumsa hpan myu myu nga ai, hpyen gumchying gumsa, စစ်ဘုရင်, Myen gaw စစ်ဘုရင်, wo, ya hpa, စစ်ဘုရင် mungkan hpyen hkawhkam, mungkan warlord da, English gaw warlord. Gumchying gumsa gaw landlord. Dai ahkang aya jum da ai, masha langai ngai ai, Myen gaw bade tarit nga mu ai. Moi sam ni, sam du ni gaw bade tarit, landlord re dai ni n nga sai. Anhte Wunpawng kaw na, landlord chyi kachyaw nga ai dai ni madawm kau sai. Dai ndai gaw, gumchying gumsa ngu ai re ai. Landlord, warlord, ndai ni gaw, warlord gaw hpyen de na, up hkang kaba dik ai dai hpe dai lord, warlord, ngai a yen chye na sai. Ya dai ni na ten hta gaw, landlord ngu ai, warlord ngu ai gaw dawm sai rai tim, masha nkau warlord naw galaw mayu ai, galaw nga ai ni nga ai. Landlord naw galaw mayu ai ni, galaw nga ai ni nga ai, rai tim, dai ni tara n shang sai. Dai rai nna, gumchying gumsa ngu ai gaw dai rai sai. Anhte gaw nga lai wa sai. Mung du kaba ni hpe, mare du chyi kachyaw hpe n ngu ai, landlord, sam tsaw bwa zawn re lamu ga grai la, tsaw bwa, tsaw bwa nga gaw, sam ga jau hpa nga gaw na wa re ya, jau hpa. Jau gaw madu, hpa gaw nhtu, nhtu madu. Tui ya dai, tinjai da masai nga dai, hkawhkam ni gaw, zawn ni kahtam sat kau wa, ahkang aya, hkawhkam ni hpe dai, wore zazing nga i dai, nhtu jaw tawn da ai, masha sat ahkang lu ai dai, dai majaw jau hpa. Dai hte Myen ni tsaw bwa nga wa re, anhte gaw sam du, Jinghpaw du, anhte gaw tsaw bwa jau hpa ni nga tim, Jinghpaw du nga dai hpe la nga. Chyinghkaw mungdan ting hku na hpe mare du kachyi kachyaw hpe n nga, mung du hpe ngu mayu, mare du n re, mung du, jau hpa. Dai gaw gumchying gumsa rai sai yaw, ya gaw gumchying gumsap rai n nga sai, gumrawng gumtsa gaw gre n nga ai, hpyen gumsa magam n nga sai, hpyen hte seng ai, hpyen gumsa n nga sai, masha gumchying gumsa n nga sai. Ya matut na dai myit ga san na gumlau masa ngu ai ndai. Gumlau ngu ai gaw, up hkang ai hpung ni hpe, up hkang wa hpe gumlau ai. English gaw rebellion, rebellion. Hpa gaw insurgent nga ni lang wa ai, mutiny nga ni lang wa ai, dai gumlau ai. Insubordination, ntsa na hpe gumlau ai, dai ni rai ni. Rai kaba ya ndai gumlau ai ngu gaw, dai gumchying gumsa du ni hpe ning htan shai ai, ning gyet ai, nhtang ning gyet ai, dai ni gumlau rai sai. Hkristan ni gaw gumlau ngut yang nat hpe rai. Hkristu hpyen ni htim mu, rawt mu, gumlau hpe htim ga nga ai, foe nga, FOE, foe. Dai hku na gumlau hku lang ai, ndai sha rebellion, insurgent dai gaw, up hkang n tara ni hpe nhtang gasat ai dai gumlau, gumlau rawt ai, myen dabung hta de nga ai dai ni gumlau rawt ai. Ndai gaw, galoi mung mai nga ai gumlau ai ngu gaw nga wa mai ai. Rai timung, ya prat gaw, majoi gumlau, shi na shi, democracy ahkang jaw sa re majaw, majoi gumlau gaw n mai ai. Hku re. Dai ya ga san na na gaw, dai madung gaw dai hte, rai ya, anhte moi na gumrawng gumtsa, up hkang masa kata kaw sha, kaw na ya dai n du hkra, ndai aga nga ai, dai gaw hpa baw re ai nga jang, shadip jahpang ngu nga, shadip, jahpang, n kau gaw jadip jahpang nga ma ai. Rai timung, law malawng shadip jahpang. Ndai re ai. English gaw souvenir, souvenir. Dai leng ngai n mu ne, dictionary souvenir. Shadip jahpang ngu re. Sovereign, sovereign, sovereignty nga ai dai ni i. Sovereignty, sovereign, sovereignty, shadip jahpang, shadip jahpang ngu ai gaw, tara shang masat da ai mungdan, masha amyu langai mi shanu na matu masat da ai, jarit reng da sai, dai hpe shadip jahpang nga mu ai. Ya mi ni dai hpa baw ta, achuk acha ana nga tsun tsun rai nga mu ai. Achuk acha ana titan hkai mi yi nga dai. Dai rai sai. Marai langai mi shan re, anhte achuk sha yawng masat da sai, jarit reng da sai, jarit masat da sai, masat mangat da sai, shangang da sai, dai gaw, ya tsun ai, achuk acha, kadai mung lu ai, achuk acha ga, anhte htaw majaw shingra bum kaw na lu hkrat wa ni re, achuk acha. Dai majaw, shadip jahpang ngu gaw, anhte nga salu dai, radio hkan gaw ahkaw ahkang nga taw, ahkaw ahkang n re ai, ndai gaw, shadip jahpang. Shanglawt ahkaw ahkang nga ai, nsai hkaw nsai, shadip jahpang ngu ndai gaw ya tsun ai. Ahtuk ahta, n mai jahten, lamu ga hte seng ai, amyu hte seng ai, amyu langai hpe n mai shamat ai, lamu ga hpe n mai jahten ya ai. Ndai ahtuk ahta nga moi kaw na anhte nga ai. Shadip jahpang, shadip jahpang ngang ra ai, ginru ginsa chyeng ra ring ra ai. Ginru ginsa ngu ai gaw, civilization, ယဉ်ကျေးမှု nga myen yaw, ယဉ်ကျေးမှု nga na lang tawn ai, n hkum tsup ai. Anhte na ginru ginsa ngu ai gaw mahkra, htunghkyen kaw na hkawt nga sat nga ai sa labau, mahkra hkum hkum tsup tsup re ai dai hpe, madang tsaw tsaw nga sa wa ai, ngai ya tsun na pyi, n chye tsun na ya, kadai kadai myit yu ga, ginru tsing sai, ginru tsing sai nga yang, tsun n ra hpa mung madu myit hku nna galaw ai, madu myit ngu ai, mayam myit ngu ai, n kau gaw, mayam myit na tsun ai hte galaw ai na, madu myit ngu tinang myit hku nna galaw sai, dai gaw ginru ginsa ngang ai ngu re, rai majaw, ginru ginsa kying ai, ring ai, labau nga nga, amyu sha n mai mat ai, labau n mai mat ai, mungdan n mai mat ai, amyu sha n mai mat ai, mahkra ginru ginsa ngu ndai re. Ginru ginsa chying na, nging na, shadip jahpang ngang na, kang na, kang na, rai dai ni na shut ra, shadip jahpang, Kachin ID, identification, amyu mying lu da, ndai n mai mat ai, mungdan lu da sai, ndai n mai shamat ai, grau na chying hkra ring hkra, grau na ngang kang hkra galaw ra ai. Dai majaw ndai gaw ya i, shadip jahpang ngu hte ginru ginsa ngu ai ma, san ai kaw gaw n lawm ai tim ngai htai dan ai rai sai, rai nme ya mi, gumrawng gumtsa ngu ai hte gumchying gumsa ngu ai, dai gumlau matsa ngu ndai ni, ya ngai alak mi bai tsun dan ai ndai, shadip jahpang ngang ra kang ra, wora ni a talem a hti mahkan nga ma, anhte gaw talem a ni lahpa mi pyi n mai hten ai nga, Jinghpaw ga nga lu re. Anhte mungdan lahpa mi n mai hten ai, lahpa mi n mai yawm ai, masha mungdan ma lahpa mi pyi n sa mai kashun ai, kadai made mungdan ndai shadip jahpang ngu dai re. Shadip jahpang na ginru ginsa, ndai ni, mayat na dai ga san, gumrawng gumtsa, gumchying gumsa, gumlau masa, ndai e. Landlord, warlord, ndai ni chye ra nga lai wa sai. Ndai n nga hkra matut na anhte makawp maga ra. Ya dai hte naw gan tsun na se.